Fasìn un zûc. Viodìn se o savês individuâ fra chestis imagjins chês che a rapresentin lis azions che al è miôr no fâ prime di lâ a durmî. O vês 5 seconts a disposizion. Sêso pronts? Alore, vie! Lis azions che al è miôr no fâ prime di lâ a durmî a jerin chestis. Prime di lâ a durmî no si varès mai di mangjâ massime robis pesantis o dolçs e cjocolate che a dan energjie e che a svein il cjâf. Cjalâ tante television cun programs frenetics e rumorôs. Fâ zûcs o ativitâts che a dan une vore di agjitazion. E cumò, viodìn se o savês cualis che a puedin jessi lis imagjins che a rapresentin lis azions justis di fâ par durmî ben. O vês ancjemò 5 seconts. Pronts? Vie! Lis imagjins che a rapresentin lis azions justis a son chestis. Prime di lâ a durmî, al è just lavâsi ben i dincj. Sielzi di puartâ cun se un biel peluche. Fâsi lei une biele storiute. Scoltâ une biele ninenane dolce. Vêso induvinât? Alore, brâfs! E ricuardaitsi di lâ simpri a durmî adore, tor lis 9, 9 e mieze di sere al massim.